Là, c'est le London Trocadéro Rainforest Café, donc avec plein de peluches. Trop mignonne. Oh, regardez, il y a des dinosaures. Ah ouais. Il y a même leurs œufs. Des œufs et des alligators. Ah, ils bougent plus. Ah, il y a aussi un rose là-haut. Ah merde, j'aimerais bien les avoir. Le noir, c'est le plus beau, je trouve. Ouais, j'aime bien le rose. Take it. Ouais, je vais faire. Je suis une petite chauve-souris. Je suis trop mignonne. Moi, je préfère le noir ou le rouge, mais c'est mon goût personnel. Le rose est sympa. Le jaune, c'est moins bien. Know that originally they all came from tropical rainforests, as do many familiar spices, such as cocoa, from which we make chocolate, vanilla, nutmeg, cinnamon, black pepper, ginger, and Mais là, elle fou, oh là là, tout ce qu'il y a, la vache. Hi there, my name is Erikku. Wow! Live parrots, macaws, and cotton, and plenty of shelters. Beetles grow as large as your Il est mignon, Coco. and monsters range the size of small clay. But the truly amazing thing about tropical insects is their variety. One rainforest tree can be home to 200 different kinds of insects. Not 100 insects, but 200 different varieties of tropical insects.